Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala şu Ramazan ayınıñ cuma kününi em de Qadir gecesiniñ kündüzi olğan bir künni epimizge hayırlarğa sebep olmasını nasip eylesin inşallah. Bugün Hicriy 1445-nci seneniñ Ramazan ayınıñ 26-sı endi bugün, 26-sı, demek 27-nci gece başlaycaq inşallah. Tahminlerge köre Qadir gecesi dep tüşünemiz. Belki de bu gece Qadir gecesidir, büyük ihtimalnen, inşallah. Orazanıñ, Ramazan ayınıñ dört künü qaldı. Dört kün oraza tutacaqmız. Soñki teravihni aprelniñ sekizinci künü yapacaqmız, inşallah. Oraza bayramı da aprelniñ on, on bir, on eki künleri. Birinci kününde adetimiz üzre bayram namazını qılacaqmız. Bayram namazı da 6:45-te vaqtı kire. O vaqıtta da yaparmız, Alla nasip etse. Bir qaç kün qaldı, dört kün qaldı. İşte bu künlerni de Allahnıñ farz etkeni kibi, bizge buyurğanı kibi, orazalı keçirmek kerekmiz. Bunen beraber, endi adetimiz üzre Quran ayı olğanı içün Ramazanda çoqça Quran oquymız ve ona köre endi kim muqabele oquğan olsa ya da Quran hatımı oquğan olsa, endi Qurannıñ soñuna doğru keledir. İnşallah Quran-ı Kerimlerni de hatim etip, dua etmege Allah nasip eylesin. Bu künlerde em de Peyğamberimizniñ sünneti olaraq İftarlar beremiz. Bütün camilerde, er yerde iftarlar berile. Bugün de bizim iftarımız bar. Qadir gecesi ihtimalı çoq olğanı içün, inşallah, iftar bar. Qadir gecesiniñ programması bar, inşallah, ona köre buyurıñız, em iftarımızğa, namazımızğa, teravih qılınacaq, Qadir gecesi aqqında añlatılacaq, vaqıt beraberce keçirermiz, inşallah, ibadet ile, çünki Mubarek Ramazan ayında yapqan ibadetlerimiz qat-qat savap ketire bizge. Allah özü istegeni qadar ziyadesinen bere. Bunen beraber yapqan başqa bütün ibadetlerimiz, sadaqalarımız, zekâtlarımız, er türlü eyiligimiz bizge qat-qat ziyade savap ketire. Ve unutmayıq ki, bu künlerde fıtır sadaqaları da berilmek kerek. Dinimizge köre bay sayılğan, zengin sayılğan kişiler, yani er şey bar insanda, evi bar, barqı bar, maşnası, er şey bar ve ondan ğayrı da para toplamağa çaresi bar ve bir, bir insanda işte 81 gramm qadar altın ya da o qadar parası ya da başqa malı, ayvanları olsa, demek ki, böyle kimse dinimizge köre bay sayıla. Barmı o qadar para, demek ki, özünden ve qoranta azalarınıñ episinden fıtır sadaqasını bermek kerek. Fıtır sadaqası, bilgenimiz kibi, eñ azı 400 kümüştir. Amma eñ yahşısı, özümiz, özümizge ne qadar masraf etsek bir künde, o qadar paranı bermek. Özümizden, qolumız tübünde olğan qorantamıznıñ bütün azalarından fıtır sadaqalarını bayram namazına qadar mıtlaq bermek kerek. Ona köre de mına şimdi onıñ vaqtı. Şimdi bu künlerde fıtır sadaqanı yetkizmek kerek. Bay olmağan musulmanlar, yani 81 gramm altın tahminen bir 500 biñden ziyade aqça yapa. Bir kimsede 500 biñden ziyade aqça olsa, demek o bay, dinimizge köre. Bermek kerek fıtır sadaqasını. Eger o qadar parası olmasa bir kişide, demek ki o bay degil, ona bermek şart degil, amma bermesi mümkün. Meselâ, bir insan toplay para, onda 200 biñ bar, meselâ. Fitr sadaqasını berip olurmı? Berip olur. Bazı insanlar bar, ihtiyacları bar, o qadar para toplap olamay. Olarğa bermege endi kerekmey, özlerine baqmaq kerek. İşte, fıtır sadaqaları zekâtta olğanı kibi, ancaq musulman kişilerge, muhtaclarğa berilmek kerek, zenginlerge berilmey. Musulman olmağanlarğa berilmey ve ana-babağa ya da balalarğa böyle baqmaq kerek olğanımız kişilerge berilmey. Yani fuqare olğan musulmanlarğa berilmek kerek, aytqanımız kibi, bayram namazına qadar. Eger bay kişi bayram namazına qadar bermese fıtır sadaqasını, Günahtır onıñ içün, amma kene de bunen beraber bermek kerek. Fıtır sadaqası endi olmasa da, o savapnı alalmasa da, boyun borcunı yerine ketirmek kerek ondan soñra da. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, böyle hatırlatmadan soñra asıl mevzumızğa keçmege isteyim men. Keçken vaazlarımızda bizler peyğamberler tarihı adına başladıq, peyğamberlerniñ aqqında laf etmege ve Uzun bir ikâye, ikâyege, qıssağa keldik. Bu Hazreti Adem, birinci insan, birinci peyğamber Hazreti Ademniñ yaratılışı aqqında laf etmege başladıq. Bunıñ aqqında etraflı bilgiler bar, çoq malümat bar, Quran-ı Kerimde çoq ayetler bar, Peyğamberimizniñ aytqan hadisleri bar. Ona köre de biraz böyle tafsilâtlıca ona baqacaqmız inşallah. Keçken seferi de aytqanımız kibi, İnsannıñ bu alemde peyda oluşı, dünyada peyda oluşı Hazreti Ademnen başladı. Ebet, Hazreti Adem bu dünyada yaratılmadı, o, cennette yaratıldı, bilgenimiz kibi. Kene de o, cennetten bu yerge kelgeni içün insanlıq tarihı bu dedemiznen, atamıznen başladı, birinci insannen, birinci peyğambernen. İşte, Allahu Teala er şeyni, er kimni yaratqan ve er kimniñ saibi olğan, Rabbisi olğan Allahu Teala irade etti, istedi. Onıñ, Allahnıñ bar olmasınıñ bilinmesi içün, yani bir kimse bilsin ki, Allah bar, onıñ bilinmesi içün, Allahqa ibadet etilmesi içün, Allahqa boysunulması içün, Bir de yer üstüni imar etmek içün, yani yer üstüni abadanlaştırmaq, güzelleştirmek içün Allahu Teala mahlüqatlarnıñ, yaratılğanlarnıñ eñ şereflisi insannı yaratmağa murad etti, istedi. Ve bundan soñra Allah insannı yarattı. Quran-ı Kerimde buyurılğanı dayın Allahu Teala Ol dep aytqandan soñ, istegen şeyi ola. Farqı yoq, bu insan olacaqmı, toz danesi olacaqmı, yıldızlar olacaqmı, kâinat olacaqmı, Allah içün farq yoq. Allah içün ağır olğan bir şey yoq. Episi aynı qolay. İşte, eñ güzel şekilde Allahu Teala insannı yarattı ve onı yer üstünde halife yaptı. Halife degenimiz şey, Allahnıñ İnsannı vekil tutması demektir. Vekil tutması demek, Allahnıñ adını, Allahqa boysunıp, Allahnıñ dinini kütmek ve yer üstüni güzelleştirmek manasına. Yani Allah insanğa berdi yerni, dedi ki, menim adımdan, Allahnıñ adından bu yerge eñ güzel şekilde baq, dedi insanğa. İşte, hilâfet ya da halife degenimiz şey, temsil etmek, vekil olmaq manasına kele, yani Allahnıñ iradesini, Allahnıñ aytqanlarını yer üstünde temsil etmek, yerine ketirmek, Allahnıñ emirlerini yerine ketirmek, yasaqlardan uzaq turmaq manasında. Ve insan, Quran-ı Kerimde añlatılğanı dayın, topraqtan yaratıldı. Bilgenimiz kibi. Ve ona köre de topraqnıñ hususiyetlerini taşıy. Biz keçken sefer ayet ketirgen edik, Allahu Teala insannı topraqtan yaratqanını ayta. Topraq ise muhtelif, farqlı-farqlı, türlü-türlü ola. Bazı topraqnıñ renki qara, bazıları qırmızı, bazıları sarı, beyaz, er türlü topraq ya da çamur tapmaq mümkün, doğrumı? Bunen ğayrı, topraq özü yımşaq soyu bar, Meselâ, qattı soyu bar, taşlı olğan soyu bar ve saire. Ve ona köre de insan bir temsili olaraq topraqtan yaratılğanı içün topraqnıñ hususiyetlerini taşıy, topraqqa oşay. Em bedeniniñ tüsü türlü-türlü ola, em de tabiatı türlü-türlü ola. Qattı insanlar bar, yımşaq insanlar bar ve bular terbiyenen deñişmesi de mümkün, ebet, amma er bir insannıñ belli bir temperamenti bar. Beri bir fıtratı, tabiatı bar ve o deñişmey. Bazı insanlar tez laf ete, areketçen ola, böyle tez-tez er şeyni yapa. Bazı insanlar yavaş, yuvaş dep aytalar bizde, doğrumı? Yuvaş insanlar bar. Bu Allahnıñ bergen bir tabiatıdır. Bundan da ğayrı insanğa terbiyelev de tesir ete. İşte insan yer üstünde yaşay. Topraq, topraqtan öz aşlarını temin ete, ayvanlarnı östüre ya da bir şey östüre, ondan aşay. Ona köre insannıñ vucudında, bedeninde topraqta olğan bütün elementler bar. Ve insan ölgenden soñra da onıñ bedeni topraqqa qaytacaq. Kene topraqtan çıqtıq, topraqqa qaytacaqmız. Ve bir de topraq Alçaq olğan bir şey. Alçaq degenimiz, böyle zayıf manada degil ya da yaramay manada degil, alçaq göñülli manasında. Yani er, eñ tübünde er kesni taşıy öz üstünde, topraq, yer. Ve insan da ona köre öyle olmaq kerek. Yani insan özüni büyük saymamaq kerek, köklerge böyle baqıp turmamaq kerek, yerge baqıp, ondan ibret almaq kerek. Mında bu bir temsildir. Bir simvoldır. Yani Allahu Teala ne içün ayta bizni topraqtan yaratqanını? Bizge bir ibret bermek içün, bir şey añlatmaq içün. Ve, sayğılı cemaat-ı müslimin, Quran-ı Kerimde insannıñ yaratılışı aqqında çoq-çoq ayetler bar. Bayağı ayet bar. Ve Quranda birinci insan, ilk insan Adem aleyhisselamnıñ yaratılışı farqlı-farqlı, türlü-türlü añlatıla. Ve mında bazıları belki tüşünir, bilmegen insanlar, ya bu ayet, bir ayet böyle ayta, bir ayet böyle ayta, nasıl ola da, nasıl insan yaratıldı asıl? Böyle bir sual ortağa çıqa. Neden yaratıldı? Şimdi biz misallerni berermiz inşallah. Odır ki, Allahu Teala insannı birden böyle yaratmadı. Onıñ yaratılışını derece-derece, etap-etap olğanını bizge añlata. Ve bu, Quran-ı Kerimde insan farqlı şeylerden yaratılğanınıñ manası, insannıñ birden böyle yaratılışı degil de, etaplarnen yaratılışınıñ olğanını bizge köstere. Bizim alimlerimiz bizge bunı böyle añlata ve Quran-ı Kerimni zaten başqa türlü añlamaq mümkün degil bu manada. Eñ başta bir, Allahu Teala Quranda dey ki, Adem aleyhisselam, birinci insan, topraqtan yaratıldı. Ali İmran suresiniñ 59-ncı ayetinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Halaqahu min turab. Allahu Teala onı, yani birinci insannı, Adem aleyhisselamnı topraqtan yarattı. Sümme qâle lehu kun feyekûn. Soñra oña ayttı, ol, o da oldı, canlandı yani. Başqa bir ayette Allahu Teala dey ki, insannı çamurdan yarattı. Yani topraqtan degil, çamurdan yarattı dey. Yani mında asılında çamur da bir topraqtır. Amma eger quru topraqqa su qoşsañız, soñra çamur ola. Demek ki, ancaq topraqtan degil, su qoşulıp insan yaratıldı. Ve meselâ Secde ayetinde, yedinci ayetinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ellezî ahsene kulle şeyin halakah. O Alla yaratqan er bir şeyni eñ güzel şekilde yarata. Eñ güzel yarata Allahu Teala. Ve bada'a halqal insani min tin. Ve şübesiz Allah insannıñ yaratılışını çamurdan ya da balçıqtan başladı. Tin degeni bu suvlu böyle bir balçıq çamur manasındadır. Üçünci etap Quran-ı Kerimde añlatıla ki, böyle öyle böyle çamurdan degil, meselâ lay degil, meselâ lay, layğa da biz çamur deymiz, amma laydan öyle qoluna tutsañ o aqıp kete böyle, suv çoq, suvu çoq. Dey ki, yapışqan çamurdan yarattı insannı. Yani azçıq böyle quruğan ve şekil alıp almağa mümkün olğan bir çamurdan. Yani şekil alması mümkün olğan bir çamur. Saffat suresinde on birinci ayet-i kerimede Allahu Teala buyura, İnna, estaizu billah, İnna halaknahum min tinin lazib. İç şübesiz biz sizni, dey Allahu Teala, yapışqan, şekil alğan çamurdan yarattıq. Daha soñra dörtünci etap olaraq Quran-ı Kerimde añlatıla ki, Avada şekil alğandan soñ, avada qurup turğan bir çamurdan yarattı, dey. Yani mında endi topraqqa suv qoşulğandan soñ, endi ava da qoşula. Avada quruy demek insan. İnsan zagotovkası, öyle aytayıq. Hicr suresinde 26-ncı ayet-i kerimede Allahu Teala buyura, Estaizu billah, Ve lekad halaknal insane min salsalin min hama'in mesnun. Biz insannı avada quruğan bir çamurdan ve şekillengen balçıqtan yarattıq. Şekillengen bir çamurdan, yani forma alğan bir çamurdan yarattıq. Ve beşinci etap, endi bu ayetten de añlaşılğanı kibi, şekillengen balçıq, yani bir forma alğan, insan bedeniniñ formasını alğan, demek ki, bir balçıq. Hicr suresinde 28-nci ayette Allahu Teala buyura, Estaizu billah, Ve iz qâle rabbuke lil melâike Bir vaqıt Allahu Teala, seniñ Rabbiñ, meleklerge aytqan edi, İnni hâliqun başaran, şübesiz men bir insan yaratacam, min salsalin, Avada quruğan çamurdan, min hama'in mesnun, şekillengen, forma alğan bir çamurdan, balçıqtan. Ve altıncı etap. Altıncı etap, bu ateşte pişken çamur. Ateşte pişip, Qatqan çamur. Demek ki, mında topraq, oña su qoşuldı, avada qurudı, soñ ateşte yaqıldı. Rahman suresiniñ on dörtünci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Halaqal insana min salsalin kel fakhar. Biz insannı şekil alğan bir, avada qurup şekil alğan bir çamurdan ve ateşte pişken çamurdan yarattıq, dep buyura Quran-ı Kerimde. Demek, nasıl ibret çıqaramız, neni köremiz? Demek, insan sadece topraqtan degil. Topraq bir bir malzeme, yani bir material. O materialğa su qoşula, ondan çamur yapıla, şekillene, soñra avada quruy, soñra yaqıla. Yani tamam bir çölmekçi yapqan bir iş. Meselâ, bir çölmekçi bir savut yapqanda, işte aylandırıp balç su qoşıp, işte yoğura, daa soñra aylandıra bir Gügüm yapa, meselâ, ya da bir savut yapa, bir çölmek yapa, bir bardaq yapa, soñra qatması içün ateşke qoya, onı pişire. Mına böyle şekilde Allahu Teala insannı yarattı, Quran-ı Kerimde böyle añlatıla. Mında nege diqqat çekile? Er bir çölmekçiniñ, ustanıñ yapqan savutları, O bir sanat eseri, ustalıq alâmetidir. Ve Allahu Teala insannı ne içün böyle añlata? Yani böyle qıyın yapılması manasında degil, bir sanat olğanını añlatmaq içün. Yani insan bir sanat eseri, proizvedeniye iskusstva degeni kibi, Allahnıñ soñsuz ustalığını köstergen eñ şerefli mahlüqat. Ve oña köre bizim dinimizde öyle añlayış yoqtır başqa dinlerde kibi. İnsan böyle yaramay bir barlıqtır, onıñ bedeni yaramaydır, insan günahkâr ve saire. Ebet, insan günah yapa bilir, amma insanda büyük potentsial bar ve insannıñ bedeni bile eñ güzel şekilde Allahu Teala tarafından onıñ içün yaratıldı. Ondan soñra Allahu Teala elbet Adem aleyhisselamnı yaratqandan soñ böylece em Avva anamıznı yarattı, başqa insanlarnıñ yaratılışını da farqlı añlata. Meselâ, bizlerni, Adem aleyhisselam degil de, bizlerni, başqa er bir insannı añlatqanda, meselâ, Müminun suresinde on eki, on dörtünci ayet-i kerimelerde böyle añlata, Estaizu billâh, Ve lekad halaknal insana min sulâletin min tin. İç şübesiz, biz insannı çamurdan süzülgen bir essentsiyadan yarattıq. Essentsiya degende, yani topraqtan alınğan eñ degerli, eñ güzel maddeden yarattıq manasında. Eñ güzel şeyden yarattıq. Allahu Teala bunen bizge ant etip bunı ayta. Bu aslında bir ilmiy bir mücize, em de mındaki soñraki ayetlerde biz aytacaqmız inşallah. Devamında Allahu Teala dey ki, Thumma cealnahu nutfatan fi qararin mekin. Soñra da Allahu Teala birinci insannı böyle yaratqandan soñ, onı, yani insannı, bir tamçı olaraq yarata. Yani bizlerni bir tamçı olaraq yarata. Babasından çıqqan bir meni, yani bir sperma tamçısından yarata, bir su tamçısından yarata. Fi qararin mekin, sağlam bir qarargâhta, sağlam bir yerde ve mında ananıñ qursağı qast etile. Ananıñ qarnı, çünki er bir insan ananıñ qarnından çıqa. Allahu Teala ise ananıñ qarnında bebekni, kiçkene balanı er şeyden qorçalay. Qorçalanğan bir yerde, dey. Devamında ise buyurıla, Sümme halaknan nutfete alakaten, soñra Allahu Teala o tamçıdan bir sülük yarata, dey. Sülük degenimiz qırımtatarca bu piyavka demek. Yani bir yerge asılıp turğan bir qan toplağan bir şey manasında. Çünki bilgenimiz kibi o embrion anasınıñ qarnında platsentağa yapışa ve anasından başlay er şeyni qanınen beraber emmege, almağa. Bu da bir mücizedir asılında. Allahu Teala bunı öyle olğanını ayta. Yani bir sülük olaraq anasınıñ qarnına, platsentasına yapışa ve anasından kerek olğan şeylerni ala. Allahu Teala devam ete, Fehalaknal alaqata mudgatan, Soñra da biz o alaqanı, o sülükni böyle bir varlıqqa aylandıramız ki, o sanki bir böyle çaynalğan etke oşay, dey. Çaynalğan etke, böyle şekilsiz bir şeyge. Allahu Teala öyle yarata. Fehalaknal mudgata izaman, Soñra ise o. böyle şekilsiz çaynalğan sanki bir etten kemikler östüre, dey Allahu Teala. Fekesevnal izame lahma, ondan soñra o kemikler üstünde adaleler, et öse, kemik üstünde etler ösmege başlay. Sümme enşe'nâhu halqan âhar, soñra ise o cansız olğan bir şeyni, asılında, yani ruhu da olmağan bir şeyni bam-başqa bir şekilde şekillendiremiz, yaratamız, dey Allahu Teala. Ona ruh kele, endi insan ola, insan sıfatını ala o bebeçik. Fetebarakallahu ahsenel haliqin, Eñ güzel yaratıcı olğan, yani sadece Allah böyle yaratıcıdır, böyle yaratması mümkündür. Allahu Teala bütün noqsanlıqlardan uzaq, eñ büyüktir. Eñ büyüktir. Demek ki, böyle etaplar añlatılanda, er birimiz bir tamçı, babadan çıqqan bir tamçı, anasınıñ yımırtasınen birleşe, bir sülük ola, anasınıñ platsentasına yapışa, başlay emmege kerek olğan maddelerni qannen beraber oña kele, ösmege başlay, Bir çaynalğan et dayın bir şey ola, soñra kemikleri ösip başlay, kemikler üstünde başlay ösmege etleri ve daa soñra insan sıfatına kele. Ve bunda büyük ilmiy bir mücize bar, çünki Allahu Teala 1400 yıl evel bir kimse bunı bilmegeni alda añlata ve kerçekten bugünki ilimimiz, meditsinamız böyle olğanını bizge bunı tasdiq ete. Ve buna köre de bir çoq insan Ekim olğan, doktor olğan insanlar bunı oqup musulman olğanlar. Ve bilgeniñiz kibi, Fransada belli bir akademik bar edi, medik aslında, Moris Bükay adında, İslâmnı qabul etti bu ayetni oquğandan soñ. İslâmnı qabul etti, İslâmnı yaymağa başladı Frantsiyada, Fransada. İşte mına böyle Allahu Teala insanlarnı 1400 yıldan soñra doğru yolğa ketire. Er bir insanğa hitap etecek, añlatacaq bir şeyler bar Quran-ı Kerimde, çünki o, insanğa nasıl yaşamaq kerek olğanını eñ güzel şekilde añlata. Ona köre biz de, ebet, tefekkür etmek kerekmiz, tüşünmek kerekmiz, bularnı episini bilmek kerekmiz, dinimizniñ doğru bir din olğanına daa bir kere isbat olmaq kerekmiz. İşte, sayğılı. Ürmetli musulmanlar, böylece bedenlerimiz yaratıla. Birinci insannıñ bedeni topraqtan yaratıldı, biz onıñ genlerini taşıymız, bütün insanlar. Ve Adem aleyhisselâm türlü-türlü topraqlardan yaratılğanı dayın insanlar türlü-türlü tüslerde olması mümkün. Çünki bular episi bir genofondda bar. Amma insannıñ yaratılışı sadece bedennen bitmey, çünki insannıñ da ruhu bar. İnsannıñ ruhu da ayrıca yaratıldı. İşte, bedenimiz ise, ruhumız ebediy, soñsuza qadar devam etecek. Yani onıñ soñu yoq. Amma bizim bedenlerimiz, bu dünyadaki bedenlerimiz, bu dünyada qalacaq. Biz ölgenimizde, ruhumız bedenden çıqqanda, bedenler yerge qaytacaq. Quran-ı Kerimde Allahu Teala Taha suresiniñ 55-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Minha halaqnakum, biz sizni bu çeşit-çeşit topraqlardan yarattıq, dey. Çeşit-çeşit topraqlardan. Ve fiha nuidukum, ve topraqqa sizni qaytaracaqmız, dey Allahu Teala. Ve minha nuhricukum, ve o topraqtan sizni kene çıqaracaqmız. Taratan uhra, daa bir kere, dey. Yani ahırı zaman bitkenden soñ, qıyamet başlağanda epimiz tirilecekmiz, kene topraqtan çıqacaqmız. Topraqtan çıqtıq, topraqqa baracaqmız ve kene topraqtan çıqacaqmız. İşte, aytqanımız kibi, asıl olğan musulmanlar içün ise ruhtır. Ruhtan, ruh aqqında Quran-ı Kerimde bazı bir ayetler bizge añlatıla. İnsanğa ruhnıñ üflengeni aqqında bu añlatıla. Çoq ayet-i kerimeler bar. Amma ruh ne olğanını biz asıl bilmeymiz. Onıñ aqqında şimdi inşallah aytarmız. Eñ evelâ bunı aytayıq, Hicr suresiniñ 29-ncı ayetinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Fe izâ savvaytuhu, Artıq insannı yaratqandan soñ, onı, yani insannı, Adem aleyhisselâmnı yaratqandan soñ, ve nefahtu fihi min ruhi, ve ona, onı muntazam bir insan qıvamına ketirgenden soñ, ona ruhumdan üflegenim vaqıt, dey Allahu Teala, Feqa'u lehu, feqa'u lehu sacidin. Allahu Teala meleklerge ayttı, oña secde etiñiz. Yani Allahu Teala dey ki, Allah insannı muntazam bir insan qıvamına ketirdi, eñ güzel şekilde tertipledi insannı. Ve ondan soñra ruhundan üfledi. Ve ondan soñra meleklerge secde etiñiz dedi Adem aleyhisselâmğa. Ve mında aman qayd eteyim, müim bir husus bar, Allahu Teala ruhundan üflegeni ne manağa kele? Hristianlar añlağanı kibi, Svetoy Duh, meselâ, meseleni aytalar, Allahu Taalânıñ ruhu, bu, demek ki, üflengenden soñ İsa doğdı, deyler, o da, demek ki, Allahnıñ bir parçası, deyler. Yani, dinimizge köre tamamen yañlış bir şey, çünki Quran-ı Kerimde buyurıla, üçlük degen şey yoqtır bizim dinimizge köre, İsa peyğamberdir. Allahu Teala ruhumdan üflegeni degende, özüniñ ruhundan degil, Allahu Teala saip olğan ruhundan üfledi. Çünki biz Aytamız ki, daa bir şey olmağanda, Quran-ı Kerimde buyurıla, Allahu Teala ruhlarnı yaratqan edi. Ruhlar bar edi endi. İnsannıñ, birinci insan Adem aleyhisselamnıñ bedeni yaratılğanda. Ve Allahu Teala saip olğan ruhtan Adem aleyhisselamnıñ ruhunı onıñ bedenine üfledi. Nasıl bir şekilde olğanını, elbet, biz bunı bilmeymiz. Quran-ı Kerimde üfledi dep keçkeni içün, Nasıl bir şekilde olğandır dep aytamız, amma nasıl olğanını, elbette, biz onı tasavvur etip olamacaqmız. Nasıl üflendi, ne demek üflendi, bu ğayıp olğan bir şeydir, añlap olamacağımız bir şeydir, körmedik, körip olamacaqmız, böyle bazı bir şeyler bar ki, biz onı bilmeymiz nasıl olğanını. Ancaq Allahu Teala añlatqanı qadar bilemiz. Ruhnen alâqalı olaraq alimlerimiz Quran-ı Kerimge esaslanaraq deyler ki, insan ruhu bedeninden daa da çoq yaşay, çoq yaşadı ve daa da ebediy olaraq yaşaycaq. Ve oña köre de ruhnıñ beş devresi bar, beş etapı bar, ne vaqıt bizim ruhumız yaşay. Birincisi, bu bir etap degil de, bir etaptan evelki olğan şey, yani yoqluq. Öyle bir vaqıt bar edi ki, bir vaqıt bar, belki de bu da aytmaq yañlıştır, yani bir, bir zaman, bir vaqıt, endi biz añlamaq içün bunı qullanmaq mecburmız, bu sözni, aytamız ki, bir şey yoq edi, Allahtan ğayrı bir şey yoq edi ve ruhlar da yoq edi. Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizge bunı añlata. Endi inşallah vaqtımız tamam olğanı içün biz bunı insan ruhunıñ yaratılışı aqqında kelecek vaazımızda devam etermiz, Allah nasip etse. Şimdi ise Allahu Teala er birimizge yaratılışımızdan ibretler almağa, musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesini bermege cümlemizge nasip eylesin. Allahu Teala eñ güzel şekilde Cuma kününi, Ramazan ayınıñ soñki künlerini, Qadir gecesini keçirmege er birimizge nasip eylesin. Amin.